mandibulise kunibathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe le lethu seliphinde le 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 lafika ke lexesha lo, eh, lokubana ke sidibane ndinothulele no ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje kabaphu lapho ndiniphathele phaa indaba malunga nosiphelele nthangasi bazamkhumbula ka baninzi usiphelelentshangasi okubana ke ngomnyeka we-midfielders yodumi wayedlala phaa iqela lekhaizertshis umfanamdala iminyaka yaze ke ikaizetshis umfanmdalae khulula ke yamsapha kwiqela ke imorumogalansi umfan ke indaba ezithe zaphuma ngaye kanga zokubana ke umfana umfanomdala ingxaki zakhe ziphinde zaqala ke galanse umfana umfanomdaa bonakala ke gokgathi kwazi ke ukudlala pa kubonakala ke into ke kamva lakhe limfiliba pha kwimorum galanse kuba bonke kabaqeqesha batheke ke baphaa galanse akukho nomnye ke umqeqesha ohambisana ke nosiphele nosphele sokanye ke ongqinelana othanda ke kasiphelele ntshangasi ngoba kuthiwa ke xa icaciswa le nto umqeqeshi ebekhona pha ngaphambili kumorumogalans wakhalaza wathi kanngafune siphelele ntshangase usiphelele ntshangase ufunwe phaa yimanagement ke yomorumo galansi yena ke kwazi kumsebenza ngoba kekho kwiiplans zakhe kangafunwe ngelo mqeqeshe ke wayekhona pha ngaphambili indodana ayibizwa kubana ke ngusebastian migne usebastian migne ufanmdalake waze ke washiya phaa kwiiqela lemorumogallans kwabamba ke isekela lakhe elibizwa kubanaeuraymont Mdaka uraymond mdak umfana mdala nguyena ke ufane wangcamlesi usipheneentshangasi ke igme imizuzu eyi-76 minutes emvani koko zange aphinde ke anyathele ebaleni kwsipheneentshangas kuthe mvankoko kwazawuqashwa ke udenden malisele phaa wabe ngukowatha ke weqela ke lemrumo gallans kodwa ke ukuthiwa ke ngenxa yaba ke udenden ke malisele umfan mtala uthe ke wabanjwa ke okanye ke wasuleleka phaa kwi-covid-19 umfan mala usabekwe bucala ke liqela kodwa ke iqela lisabanjwe ke yi-assistent koh uraymond mdaka kubonakala ke naye uraymond mdaka ngathi ke naye akathanda ukuyisebenzisa ke le ndodana ke akwantshangasi sizathu ke asikazi abaphlaphle kodwa ke phaa kwama-social media ke abalandeli like. abakanye Aba Aba ke abathandi bezemidlalo bathetha ke besisho besithi ke kucacile into yokubana ke ikhona ingxaki ke lapha ke kusiphele ntshangasi ngeke bonke abaqeqesha bapha phansi kwe Premiership ngabe khona omnye othanda ukumsebenzisa ukusukela phaa kwikhay ezatshisa ukho babe pha waye ezausiphelelenthagazo wade kewabeuyahamba nangoku apho afike khona kuyacaa into yokubana ke isasuki into yokubana akho nomnye umqeqeha toyoubanake ofuna usebenzisa nale ndoda bati ke kucacile ke ikhona le ngxaki ke usiphelele ntshanga sanayo mhlawumbi akahloniphi mhlawumbi uthande bamnandi mhlawumbi umfan umdala ke unengxaki zakhe ezingahambisani ke neklaphu bonke ke babiza bathetha ke izinto ezohlukene baphulaphula kodwa ke nanincikake ningene nesho into ykubana ke niva njani ngale ndaba kasiphelele ntshangazoaho phele nganatim umfana omdala nize ke ningakhohlwa usubscriba kule channeli ukuze ningaphoswa zezizemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli